Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwan fillah, yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala sayyidina wa maulana Muhammadin Rasulillah. Syukuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkaki pada napasitarupa ri lalenna iya onrong masigi'e dalam rangka pengajian rutin ya, Forum Komunikasi Masyarakat Sidrap. Mudah-mudahan ini menjadi ajang silaturahmi. Sebab kunci yang paling utama dari silaturahmi adalah umur itu dipanjangkan. Jadi, ko meloki palamperi umurta, bangun silaturahmi. Walaupun iyaro to panrita dua rupa batena maknai. Engka makkeda ipalamperi umuru'na nasaba rampe-rampe madecenna tauwe malampe. Engka to makkeda memang umurnya ditambah. Jadi engka tu makkeda tania umuru e tambai, tapi rampe-rampe madecenna tauwe. Namo mateki de to napaja narampeki, enaro maknana ipalamperi umuru'na. Sebab mega tau rampe karena kuat bersilaturahmi. Engka to pahamiwi makkeda itambai memetti umuru'na. Kuantitasnya ditambah. Jadi ada dua, kualitas hidup dan ada juga kuantitas hidup. Ya, jadi mudah-mudahan dua-duanya ilolongeng. Itambai yattokki umurutta, kemudian yang kedua de to napaja narampe madecengi padatta rupa tau. Itu yang dua-duanya sitongenna melo ilolongeng. Kemudian, storing. Satu. Tapamaju cedde. Kalau bisa maju. Iya, situ mi. Oke. Jadi, jolo, taleng maladde ka sedding. De wisseng manyawa. Jadi, onna kita berzikir. Sitongenna memang, okko tu agamata dua. Jadi, iyako amalia seperti tadi ini zikir dijadikan wirid, iyanaro yaseng barakka. Jadi, iyako engka tau millau barakka tu sitokenna, tania, istilahnya tania ceramah. Bukan ilmu yang diminta, tapi amalia. Iya, nasaba iyatu sikkiri e, iyatu papole barakka. Kemudian iyaro paddissengengnge sitongenna itu mengangkat derajat. Makanya, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi, iyako barakka tillau amalan. Makanya, ko loki siruntu tau panrita, engka tau panrita lo tewatti siruntu, illauki amalan, illauki zikkiri. Misalnya, apa yang bisa saya amalkan? Termasuk kan engka amalanna Imamul Ghazali. Ya, engka tu sikkiri nalena pangulutta Imamul Ghazali. 1000 siesso. Tapi beda-beda setiap hari. Itu yang mendatangkan berkah. Cuma ya makkokko ako millai te barakka memang poto. Jadi masalah. Barakka nasa tas barakka, barakka. Ini pe mappoto. Ini jadi masalah. Jadi, iya tu ku ilalenna agamae dua memang to tu. Penting memang diisi akliyah. Jadi, iyako engka majelis na maccarama mi bawa degaga sikkiri'na, bubar tu matu itu. Tidak bertahan lama. Nasaba iyaro caramae hanya mengisi akal. Tapi iyaro sikkiri'e mengisi kalbu. Jadi kadang iyaro kalbue membutuhkan juga makanan. Membutuhkan tu otak e. Jadi makanya ceramah itu untuk otak, sedangkan zikir untuk kalbu. Nah, iyanatu namega tau, sitongenna kan iyaro kalbue untuk mendatangkan ketenangan. Jadi iya ko waramparang kesenangan. Sisala ya. Jadi iya tu ampai ko ku ilalenna kehidupangnge, tidak pernah harta itu mendatangkan ketenangan, tapi dia mendatangkan kesenangan. Iya. Ina tu ampai waramparangnge pede mega gagana te pede mega sussana. Mamma ni tinrona itu te degai otona, iya tu limai otona jokka de memang tinro matanna. SMS pole mi Telkomsel tama naliwa selenna nasa de to natabali na oto. De memang matinrona. Iya, karena memang tidak memberikan ketenangan. Nasaba asenna-sennangeng mi. Tapi kalau ilmu, zikir itu memberikan ketenangan. Itulah sakinah. Na iyaro yasengnge atennangeng de nirulle melli. Iyako kesenangan wedding yelli. Meki lo Malaysia, loki makkapala, wedding yelli tike. Kan makkiro, meki lo mappesawa, wedding melli tike, meki lo jokko-jokko Singapura, wedding bisa membeli. Tapi kalau ketenangan tidak bisa dibeli. Iya. Iya na mega tau makkokko apa masussa, irite makanja kehidupanna. Iyanatu namake ga mapposting maga melo yangga maga padahal sitongenna de natenna pappeneddinna. Iya. Ini yang banyak menipu dirinya sendiri. Iya. De to gaga kodi. Iya. Oh, napasang maneng ulawenna. Padahal tania asli. Supaya melo yangga makkeda mega, mega gaganna. Ini kan jadi masalah penyakit. Iya, itu tidak mendatangkan ketenangan. Iya. Wedding satennangi tasangaleta cinampa. Iya. Engka lalo lo minreng ulaweng napake, lo bottingnge supaya ni tete makkeda engka ulawenna rewe batu nampa naparewa kasipunnana. Tau malasa ni itu. Iya. Tapi de to gaga ko dikasih, de gaga. Itu. Ini penting saya sampaikan supaya kita tidak larut di situ. Sebenarnya kan huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin. Kan di situ. Jadi sebenarnya kita ini mau mendatangkan dalam kalbu itu ketenangan. Jadi makanya asikiriki. Karena sebab magi ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Iya tu sikiri lao ri Puang Allah Ta'ala napatennang atie. Iya. Tapi iyaro sikiri, Bu, de to na sembarang. De na sembarang. Apa namotu aya akorangi ya seto sikiri. Inna a'taina ya sikiri kui bacai. Kemudian suratul Fatihah jadi zikir. Itu jadi zikir. Jadi aja takkeda rasangnge sikiri apa subhanallah walhamdulillah, tidak. Namun surah-surah pendek itu bisa jadi zikir. Nasaba yasengnge zikir kalimat yang mengantarkan untuk mengingat kepada Allah. Agi-agi mani. Iya miko degaga lafaz, degaga ipau, tapi peneddingnge mi bawang merasakan kehadiran Allah, kemudian kita merasa tunduk, maka itu disebut tafakkur. Tania sikiri. Bahaya to tau makketu. Apa sijammi tau iya tu mannawa-nawa nassabari namacawe pole Puang Allah Ta'ala pappeneddinna, masero lebbi nasa Nabitta iya manna iya massempajang sunna 1000 rakanna. Itu tingginya nilainya orang yang tafakkur. Iya. Jadi, yase itu ya tu tau de gaga bacana, tapi merasakan kehadiran Allah daripada itu mabbaca la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, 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 lalu supaya pikir karena nasi sabu. Itu kan jadi masalah. Iya, walaupun itu tetap ada pahalanya. Mestinya zikir itu kan dinikmati. Namoje tu tau manre, narekko ibalai de to namalunra. Coba digere. Itu kenapa? Dan zikir juga begitu, salat juga begitu. Tapi memang tantangannya kan besar. Nasaba magai, iya nengka agaga ijama, naturung malaikae, de tulle jamai metta ko de namakanja teppe'e. Itu ampai ko to massikkiri, maderri de pa naccenne akkacica bilang-pilangnge taddenna ni. De na cakkaruddu, matinroi. Pa itu ko cakkaruddu, nasedding mopa. Iya na taddenna tau matinro na itu de na tau cakkaruddu. Iya. Kenapa dia jatuh? Kenapa kita tidak merasakan? Karena zikir itu mendatangkan malaikat. Dan malaikat itu membuat resonansi kalbu kita itu lembut. Dan itulah sehingga kita mudah tidur. Makanya kega wettu namagampang te matinro, narekko di malaikat itu hadir di sekitarnya. Mangaji tauwe. Pasti itu. Yang kedua, massikkiri. Yang ketiga, ko subuh. Karena di situ malaikat penjaga malam dan penjaga siang ketemu. Yang keempat, ko Jumai. Iya nenre pakatoba ku mimbar de nagalullu je matanna makkapajjammui. Kenapa? Karena seluruh malaikat rahmat itu bersap-sap masuk ke dalam masjid. Itulah sehingga kita tidak bisa tahan ngantuk. Karena resonansi malaikat. Kapan lagi? Di bulan Ramadan. Oi, gampang pate matinro. Karena di situ resonansi malaikat. Nah, begitu. Magi pakkandang yang ada di cakkaruddu lettu subuh. Idi itu makkada tania. Iya. Kan begitu, Pak Bu. Kenapa di majelis zikir itu kita mudah ngantuk? Kenapa di majelis ilmu itu kita mudah ngantuk? Karena malaikat datang. Iya tona tu passabareng, iya kongka bola de nurulle monroi matinro, berarti rumah itu jauh dari malaikat. Atau ibalik, malaikat jauh dari rumah itu. Makanya passurona Nabitta dua, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, la taj'al buyutakum maqabir." Kanyo pasengngi, Bu, aja na tokko masigi e mangaji. Tabawai lao bolata baca Quran. Apa itu ko masigi mabbarakka ni onrona, bolata mitu melo barakkaki. Sempajang sunnae, tabawai lao bolata. Aja na nokko masigi e tajama. Magai, masjid itu sudah berkah. Makanya Nabi itu tegur sahabat bukan karena tidak sholat sunnah, tapi nasaba okkui masigi massempajang sunnah. Aga nasa Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja mupancajiki buru longi bolamu, monroi bang matinro siba monroi ko tu monro bang. Parewai sempajangnge. Terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Nasaba magai, penting rumah itu datang malaikat rahmat di tempat itu. Pak, iko masigi e kan onroi ni malaikat. Ini bolata, Pak, de tonroi massempajang. Itu kan jadi masalah. Apalagi ka makkokkoe mega bola masalah. Nasaba napasibolai kamara mandi siba WC siba kamarana kan. Iya kan? Iya. Naonrona setangnge kan WC kan? Jelas. Kapan dibuka pintu WC, jinnya akan keluar ke kamar. Tamaki WC ko masuk jing lalu ke kamar. Kan begitu. Gitu kan. Makanya mega tau nakenna lasa makaleleang. Di ru'ya berulang-ulang pajamo nasaba nyameng moje ko siwenni tapi ko duampenni malasa sika. Namo sionroang memang ko setangnge. Kan gitu. Dan itu tidak disadari. Tapi kadang saya ndak salahkan, Bu, bikin WC di dalam kamar kan ndak masalah. Cuma kami tau panrita makkada perlu hati-hati. Nasaba iya ko tabbuka i matteru, bisa kamar itu dihukumi semua WC. Jadi ko massempajang ni ko kamarata, pekoni. Tapi saya tidak mengatakan WC itu dihukumi semua, kan ada ulama yang sampai ke situ. Walaupun dia mengatakan tidak, batasan WC itu yang cukup. Tapi kalau tidak ada pintu kan jadi masalah. Nah, de na pada tomatoatta riolo ka WC na bu kemudian na bolana makkabela. Nah, ka bola aju mi bolana. Iya, pun makkokkoe aga ko ni laleng kamara e monro. Itu bolak-balik kita, apalagi kalau masuk kan di situ. Itu penting saya sampaikan. Jadi ndak usah aja na tasappai ko mega lasa makaleleang. Pa mega tau, Pak, alena sibola setangnge malasa, bali bolana nataro-taroi, nasai pura memang si dia lalo ki ri bolaku. Nah, ale lasanna. Ini kan begini sekarang ini. Kemudian, jadi iyaro sampaikangi, usahakan perbanyak zikir. Magi iyaro subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34 setiap selesai sholat. Itu zikir sitongenna. Zikir itu. Kita baca iyaro, meki matinro iya to ribaca. Na de tu gaga ku idi sellengnge. Apapun gerakan pasti dimulai dengan zikir dan diakhiri dengan zikir. To me manre ma bismillah, to melo kan alhamdulillah, kan semua itu zikir semua. Apa de tu gaga-gaga jama de nakkeappalang. Ko istilahnya ko melo moki maccori tongengi sunnahna nabitta. Termasuk mendahulukan kaki kanan. Kan jadi itu penting. Ini dulu penting saya anukan. Itu kehidupan sehari-hari istilahnya. Kemudian yang ketiga, yang kedua, engka to penting sampaikan. Makkeda, iya tu ko agamae, Pak, Bu, sitongenna. Dua mi je tu maladde isappa. Ko to mi salama, dua mi. Jadi, de to mabbicara pahala, de to mabbicara keistimewaan, de to mabbicara utama. Dua saja. Yang pertama syafaat. Yasengnge syafaat pattulunna nabitta. Walaupun iya matu syafaat ya tabbagi-bagi, engka makkeda syafaat anak perempuan, nasaba engka metto hadisna nabitta makkeda siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Kami metto. Ko makkeda nabitta nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang ahli ibadah. De nagessai api neraka indo ambo'na. Itu salah satu keistimewaan anak perempuan. Ya mi koroane tappunnai sabbarani. Iya. Kemudian yang kedua, siapa yang meninggal anaknya yang belum balik dua atau tiga orang, maka anak itu tidak akan masuk ke dalam surga kecuali dia bersama dengan ibunya. Makanya dia selalu menunggu di pintu surga itu. Jadi itu ampai ko engka anakta depa naballega na mate itu anak wali istilahta idi. Mega tau to, tapi mega tau salah paham ko anak wali itu. Nakibuarangi raja-raja, nappa tau-tau nalia waju-waju, nappa iyaro anakna tuwe de napabbaju-waju. Iya. Mega. Iyaro matewe nalia waju-waju tau-tau, tapi iya tuwe de naliangi waju-waju. Kan begitu. Makanya kenapa banyak orang musyrik ketika ada anak kecil yang meninggal, nasaba de metto napaja setangnge, maka pekko carana nawedding tama ranaka. Nasaba engka jaminan natama suruga ketika dia punya anak yang belum balik meninggal. Engka jaminan natama, makanya napawancaji musyrik supaya dia natama suruga. Kan itu pakkuragana, makanya hati-hati ki, Bu. Iya, kuncinya magampang ladde. Ya ko engka anakta mate, depa naballega na mate, kasih nama, kalau bisa diakikah, akikah supaya tappunnaiwi. Selama dia pernah hidup. Yang namanya rekko de nengka natuo najaji, ndak masalah. Ndak usah dikasih nama, tidak usah, cukup dimakamkan saja. Tapi ketika dia pernah hidup, kemudian takasih nama, talengi aseng. Kemudian taakikaiwi. Supaya nanti itu kita miliki di hari kemudian. Selama mampu. Ya, ko de tamampu tidak masalah. Karena akikah itu kan untuk melepaskan gadaian. Apa iya tu sininna tau jaji itu makkatenni maneng naseng Nabitta. Maka untuk melepaskan itu dengan akikah. Di mega tu tau matoa, Pak, Bu, de nahakikai anakna. Banyak. Biasa to nenena mi mahakikai appona. Sitongenna tu hakikai tania nenena, appona. Nene hakikai appona. Mestinya orang tuanya. Nasaba alena melo lolongengi syafaat pahalana. Jadi, apa engka tu ko yaseng agama syafaat pahala, Pak, Bu? Iya ko makkibua idece wija-wija engka ilolongeng bonus. Jaji namo de nakiringengi pahala, narekko makkibua ideceng engka ilolongeng. Massempajangi anakta, massidekkai anakta, massikiri anakta, mangaji anakta, engka maneng tu appalangi lolongeng. Jadi tania untuk idi na amalkan untuk alenami, tapi malolongengi, iyana riaseng syafaat pahala. Bonus yang didapatkan orang tua dari kebaikan anaknya. Nah, Iyana tu ampai pede mega bija-bija, pede makanja. Bukan mai ko 20 anak-anak nassempajang loro maneng, weh, na 20 tu apala sempajang loro rilolongeng siesso. Iya. Yo, poko ciddi mi, dua mi, ciddi kiru, ciddi gimpe de gaga. Makanya di situ. Tapi ya kui di de gaga bija-bijatta, berharap kenroni mengambil anak angkat. Aja mo tabawa lo bolata. Ya tiaseng je anak angkat de namo mutlak makkeda bapa lo bola, tidak. Namo ya lemmi bantuan. Makkeda iyaro anakna yanu, ya pamelo, ya melo bantui sikolana, ya melo bantui makanannya begitu. Namo de tabawa lo bolata. Tabantui. Apalagi ko tau manang. Oi. Idi tau manang aja lalo tamasekke. De sisa ka buat-buatna tu ko tau manang namasekke. Iya. Apa niga memelo doangengngi. Anak e lagi rennungeng makkeda to panrita, iya ko wija-wija murennungeng melo doangeng ko buta ciwali ko. Iya ko tau lengngi murennungeng buta rapa ko. Itu istilah. Bettuangenna iya ko anakmu murennungeng balu tentu to. Apalagi ko tau lengngi na de na gaga lalenna. Kan begitu. Bikin tissengi maga sijakna te nallupaiki ko to mate, Pak, puna de gaga to tajampangi. De ni engkalinga curitannya tu te kine tissengi kada maga sijakna yallupaiki ko to mate. Ya to mi tu ko tutu na make ke cincolanna tau, anu Bu Aji, ya, Bu Aji, Bu Aji. Ya ko to mate de na gaga urusan. Iya. Iya. De gaga tau mate, Pak, melo keluarga na taro ko bolana dua mpenni de gaga melo. Lima tanre siwenni nasalemmai, nakabongiki ko monro. Iya. Makanya aja takkana poji ka lakkai ku iya napoji sani makkokkoe ko mate masa gede nak baine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko to mate. Ya kan begitu. Iya. Makanya tapassadiangengngi aleta. Apalagi umur-umur kita kan sudah mabbuatangngi nilai ase kan. Iya. Upai di malolo ka dua mo ko de to mate malolo to mate mato ya bangsa nate de tamuki mate malolo. Kan matoani. Itu cidi berita tajam gitu. Itu kuncinya. Makanya saya mengatakan siapkan diri kita. Usahakan inang kabokotta. Iya. Apa iya ko de gaga boko tu manrasaki. Makkedaka onna, idina kare male standar aleta, ajana to mabela makkutana, idina pahangi agama. Setiap bulan lo mappengajian. Akkasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung. Biasa katellu ko pura mappabotting, apa melo masiara kuburu botting parlui. Akkadua mi ko de, nasaba Idul Fitri siba Idul Adha. Idi lagi mappahangi agama, akkadua mi lao masiara kuburu sitaung, apalagi anakta de napahang. Maga kira-kira. Kada bija-bijatta meta rennuang, iyana ruasa mena makkada ko bija-bija rennuang buta ciwaliki. Ikira lo jupanna massikola imi natalipo ko cappu idina. Cappu pidina natalipo makkada cappu ikiri cappu ni diku madega meka malianu meka malianu. Ya ko pura kiringa di de natalipo kada lettu ni. Ma SMS mi kada kani kirimatta. De memang nangka talipo makkada maga tu madesi-desi moki purani ga manre de to kata de nangka nakkutana tuki apalagi ko to mate. Kan orang mikir, masa gitu batu Pak Bu. Ini aja nene rulawangi pasilapo pasilapo gangka siku tuli apita ku tolo botting lo oge. Tunjuk kono. Tau malaseng itu. Iya. Iya. Masa ki ko mate ki, namo tapasilapo lo, tamase ko mate, na bedi monri be tu malai. Na manessa. Iya. Pak mega je tau, Pak, makaleleang, meloi massempajang. Ya ko malleppai, te malisa-lisa pa maka soli. Napake lo malleppa, pura malleppa, te naleppi, de napake. Iya ko massempajang parellu, la, iya rasa disapa nakaddikangnge tuli napake. Padahal iya mallepperengnge sempajang sunna. Nama mai kere. Iya ko lai massempajang sunna, iya rumah soli napake. Lai malleppa, wah, tettereppa juta sali seppana nalli, ko to pa Surabaya. Oh, ita po kamana reda-reda naka dilutu-lutu e kamani pake. Jadi masalah. Pake lo massempajang sunna mi. Sisenna pura malleppa te naleppi, napabbere ko lamarinna. La ko la massempajang parellu la, ya baru kaddikangnge tuli napake. Maka lebih ko je itu. Dengar. Kadangkala kan begitu, tapi de to gaga ko de gaga. Gaga to buto? Iya, mesti disadari itu. Pakaian-pakaian kita itu, Pak, bukan menjadi saksi mana matu. Usahakan aja nabebankan ki. Iya, aja nabebankan ki. Bettuanna aja nancaji masalah pakaian aku suri monri. Iyanaro bawang makkeda, iyana bana balengi dasar. Makkeda engka tau, Pak, Bu, di palapa karoma nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga untuk mempertanggungjawabkan itu. Jaji purami manre daging unta, nangka daging unta tasilli ko isinna, pa engka isinna maggoro. Rewe lo bolana, dara'na teno lo mappasilesu. Namakaleleang nasedding iyaro, leppangi seppi di palapa karomana te nasilikeng isi. 500 itu tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Di palapa karoma mi. Aga pa idi cappa lokana te la bawang. Daun loka iya la bawang. Engka termasuk mitte tello, mitte po pada-pada maneng. Iya. Lao pasae maccoba lasse, wuh, nacoba maneng lettu cappana. Begitu. Makanya itu ketemu maccoba budina wa dialang alewe tu. Mestina tu ko makkeda wedding ga coba, makkeda wedding tapapalai limatta, kada tabe talena ucobai. Dena wedding idi malangi aleta. Itu ndak boleh. Kecuali iyaro gaga napassala memang iyaro wedding icoba. Napassala, de napasigaru sibaru nabalu e. Itu boleh kita ambil. Tapi kapang sigaru de nawedding dialang alewe. Ipappala mi lima makkeda talena be ucobai. Alena pajeppurengngi. Makkomoro bateta maccoba. De. Nih. Nih, mapeddi ulu. Banyak, Pak, Bu, mega. Magi makkukkuana mega lasa makalelea, kemudian banyak anak-anak kita nakal, padahal makkedaki tuli massempajang mo kaji, Ustaz. Nasaba termasuk iyaro anrewe de namakanja. Loki mappengajian. Yalai ta dua kotak. Biasa tong kato? Biasa. Lo mappengajian dua kotak nale ciddi, nasilakan ciddi, nasa meka parewa ciddi. Ciddi mi halala, tapi engka ciddi haram. Ya ko nanre bija-bija itu mancaji masalah matteru. Lan tuqbalu salata wa dua arba'ina yauman mania. 40 essona, 40 wenninna itolak paddoangenna lolo sempajang. Engka to, de to nalai dua. Ciddi mi nala, tapi napasikumpului. Nabukka iyaro, nappa nala sedda napalettei. Tapi de gaga ko, de gaga, de gaga. Itu jadi masalah, Bu. Aja takkeda lo mappengajian, namo lo bottingnge. Iya. Makkunrai. Aja lalo, aja lalo. Anu haram tu. Na iya ko 40 essona 40 wenninna de gaga. Iya, iya, uwa pikkiriki ladde, Pak, Bu. Tania iyaro makkeda sempajatta, paddoangetta. Iya ko engka tau melo lo umrah. Kemudian dia makan makanan haram sebelum dia berangkat. 10 mi dua essona okko Makkah, siba Madinah, na 40 essona itolak sipaddoangenna silolo sempajang, maka kira-kira lettu rewe de diterima. Itu paling hati-hatinya dalam sisi makanan. Iya. Pak, mega tau, Pak, de najampangi ero. Ini penting saya sampaikan. Jadi, tepati kayak makkeda magi ji anakku na betta maga, ka banyak jalurna gara-gara iyaro. Makanya, aja na je na anak idi na makokoe. Ando? Depi gaga itu poleang manassai memang poleang harang, kan jadi masalah. Aja na bicara makero. Anu manassai memang. Ando? Iya na subahat e, betul na anu tu maggare-gare we. Iya. Na make ga yasengnge anu haram, kaya tu harangnge dua prosesnya, Bu. Engka haram nasaba bendana, engka to haram karena prosesna. Ya ko haram bendana seperti anjing, babi, bangkai, darah, itu haram bendanya. Bendana memang to haram, zatna memang to. Tapi engka yaseng haram li ghairiha. Halala bendana tapi prosesna. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Ini masalah. Atau mabbaluki. Iyaro balu-balu takang idi punna. Tapi ibalui dalam kondisi berbohong. Belle patuo istilahnya. Makkeda, siaga lina anutta, makkeda, 500 sabbu meja tu balukangi. Makkeda, mako padatu na 50, kada, ih, de nadapi modalana, depa gau saro. Isa na memang de tena saya talani pale taroni. Padahal 50 ni sabbu nasaro. Maka keuntungan dari situ dihukumi haram. Tania karena bendana, tapi prosesnya menyebabkan itu haram. Maega? Iya, tapi dia tu gaga kodi. Iya. Makkeda maki mabbalu ka halala. Halala memang to mabbalu, tapi polena mancaji haram. Nasaba dari kebohongan. Makanya ko meki mabbarakka balu-balu ta, balu nabiki. Na iya nabitta de nengka narogi mabbalu. Ya ko engka paccarama makkeda mabbalu rogi nabitta, itu penceramah tidak baca sejarahnya Nabi menjual. Magi nabitta nai dipinang oleh Khadijah, karena Nabi menjual barang-barangnya Khadijah itu selalu keuntungannya besar. Tidak pernah rugi. Pekko batena nabitta mabbalu, iya nabitta mabbalu, napau modala'na, nappa nasuro te pasaroi. Pada ibaratna makkeda, iya lo otti lo tekae, siaga modala'na. Makkeda, 10 sabbu tu welliangngi sisai, siaga meta langi, siaga meta pasaronga. Ko makkeda 12 sabbu, kada iya talani. Jadi mabbarakka, nasaba tauwe pasaroi, tania alena saro. Jaji modala'na ipau, melliki waju-waju ko Juppandang, 500 sabbu talliangngi. Ongkosona lokko mai misalna 100 sabbu, berarti modala'na 600 na sabbu. Iya nengka tau makkutanang, siaga wajutta kada iye, 600 na sabbu tu modala'na, ko meki male siaga meta pasaronga. Makkuamiro. Oh iya, nantu ampai de nabbarakka. Iya, engka pabbalu makkoro, nabitta makkoro mabbalu. Iya. Seandainya kita mampu lakukan itu, halala na mabbarakka, nasaba magai, mario nyawana tauwe malengngi. Yo pui dika to liya mi ritaja, be, wedding kamai kalasiang, wedding kamai anu, wedding kamai seko. Kan begitu. Makanya napau maka ega. Iya. Napa ko pun nasalla, pakala sika, tau kalasi na iya tu. Nakkeda pakala ka tau kalasi na iya tu. Itu begitu. Ini penting saya sampaikan. Seandainya orang menjual begitu dia mau pakai, de gaga, Pak. Mabbarakka poleanna. Iya. Pak itu yasengnge anu mabbarakka de to na tania to eganna. Tetap monro. Iya. Jadi iya ko miki mite sengnge gaga mabbarakka, engka naita mata. Dah? Engka naita mata. Nasaba engka memang to tu kaidah, ada yang mengatakan ini hadis, engka to makkeda ini perkataan ulama sufi. Makkeda iya ko engka tau majjama, na iyaro jama-jamanna mestinya dibayar, kalau nilai pekerjaannya dibayar 1 juta, tapi dia mendapatkan dari pekerjaannya itu 5 juta, maka Allah akan bukakan jalur sehingga uangnya itu akan keluar. Tapi iya ko engka tau majjama, 300 mi kasi sabbu nalolongeng, padahal mestina ko ipagaji ero te misalnya 1 juta, maka Allah akan tutup jalur rezekinya sehingga rezeki itu tinggal. Kolengi contoh supaya masih kita paham. Engka tau, Pak, 10 juta gajinna siuleng, tapi anakna malasa karena peddi ulu. Iya natannia pabbura 1 juta nanre de namainga. Tapi engka to anak-anak ciddi tau, mahonor mi tomatoanna. 300 mi sabbu gajinna siuleng. Nakennai peddi ulu anakna, Bodrex mi lo nalliangi napaja malasa. Iya. Engka tau sogi, Pak, mapeddi ulu. Dia ko Panadol mi panre, namo nanre lima papat de to napaja. Iya natannia obat Singapura nanre, de napaja. Magai, Allah membukakan pintu supaya rezekinya itu keluar. Iya. Naisappareng laleng naibukka na de namegenna. Tapi engka tau, Pak, irita la makkeda mahonor-honor mi je iya tauwe. Na 300 mi je ro sabbu gajinna siuleng. Na megangi ro pangelli sabunna, na iya gajinna. Tapi dia bisa beli kendaraan, dia bisa beli ini, magai. Nasaba natutui Puang Allah Ta'ala dalle'na supaya ro jalur dalle'e supaya de nassu, tetap tinggal. Iyanaro yaseng anu mabbarakka. Itu maknanya. Biasa tu, Pak, Bu. Biasa tarasaka makkeda, engka tu tau makkeda, "Dessa je magampang pole die, magampang to cappu, dessa kadaga wellina cappu." Kan biasa makkoro, anu de nabbarakka iya tu. Tapi de to gaga ko de gaga. Pasti terasakan aja nana ya tatanai idi na ranna-ranna i perjalananta na macoani tu. Na mappammulai puraki botting lettu makkeda, nairisseng tu makkeda. Aja na ustaz yalo ku akkeda maga-maga makkutana-makkutana nairisseng mo tu paham. Nah, begitu. Na macoaki na iya. Begitu. Makanya dianukan saja. Dan itu bisa. Makanya tu mega tau nasala, wettunna bapakna kasi mappagguru-guru mopa koni, mega-mega gaga welli, melli ka bakoro, melli ka anu, melli ka penne, melli ka iye. Magi nancaji camat, mancaji kepala dinas, de sekadaga welli nacappu. Anu de na barakka itu. Lai bukkareng metto pekko carana na de nonro. Iya. Jadi magampang Puang Allah Ta'ala, Pak, ko melo tau ri dalle, tena magampang. Natutu bawang pengeluarannya, weddingnge nonroi massu. De loki pasai, de to mabbalanca, Pak, me napaki manu nakasaba to, we, engka ti anu, engka anu tala he, de na to mangelli. Iya. Yo poko anu de na barakka, nappai mamotoro lai cope memeng ni. Lettu, maka makoro. Iya. Kosle ni lampue, mabbettu ni tarapoe, maga mani tedde ni motoro'na, mallaga ni anakna, malleppu ni anakna, semua diongkosi, magai ipassu maneng iyaro, sehingga tidak ada yang tinggal. Iya. Makanya sitongenna tu ko meki salama, tapakanjaki bawang ni iyaro anu tama ko idi, insya Allah salamaki. Iyanatu ampai engka yaseng sekke, engka yaseng passidekka, pattola abala. Iya. Na lima mi kunci kehidupan, sempajang aja tasalaiwi. Namo maga reppa tassempajangi. Pak mega tu nasai de tu sempajang, massempajang patolo galungnge mareppa. Manu, maji nangka aga ji musappa ko loko galungnge makkeda massappa dalle, pekko ji yaseng sagilingang itu kapang. Manengka dalle musappa nappa mallupai malekkoe dalle. Mestina muallupai massappa dalle gara-gara engkau dekat kepada yang membagikan rezeki. Iya. Kata balik tu. Mangi de massempajang, mareppa mabbalu. Naga musappa ko mabbalu ko dalle. Masa musalai pabbere dalle gara-gara lo sappa dalle? Kan begitu. Allah kan yang mengatur rezeki, alena malekko dalle, alena to matorokakko. Masa musalai biaro nappa gara-gara dalle musappa. Makkeda ko ke Puang Allah Ta'ala mabbicara, makkeda tau pasigilingan na otakna iya. Nanya matorokangi dalle na nappa de nalokko iya, nappa iyaro lo nurusu dalle. Kan begitu. Jadi tidak ada alasan itu makkeda dalle nasappa na de nassempajang. Kan begitu. Jadi aja mestinya makkedaki gara-gara sibukku makkasiwiang sehingga saya lupa mencari rezeki. Iya. Iko nadapi wettunna sempajang. Ya ko depe tu lelo masigi e jolo, ko mo bola ate, yang penting tajamai. Iya. Assamo tu sempajang ko ki boleh jama. Iya. Iya mi ko tau macawe pole ko masigi lebih sikanja-kanja no ko masigi e sempajang. Iya, pakenya makkeda engka tau de nalo masigi mabbere jama, makkeda Nabitta, de namo suro itu makkeda lo bawangi api bolana mutunu. Karena itu sebenarnya keadaan api neraka. Iya. Apa aga mangka to makna iyaro makkeda itunu bolana, makkeda pa iya tu te ku itunu bolana lari no. Ko nanre api bolana, dia tu kan memonro lupa no. Itu artinya dalam ibadah itu mestinya engka. Nappa dikanja'na tu ko tolo mabbere jama, Pak Bu. Nappa ki malala lo masigi makkiappala memeng. Makke Nabitta nigi-nigi tau majjenne okko bolana nappa lo masigi massempajang parellu, itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali dan disiapkan istana di dalam surga. Itu ampai suroki majjenne nappa lo masigi. Aja to ko masigi majjenne. Okkoki bolata. Makanya Imam Malik itu namo rusak, ko rusak jenne namo macawe masigi lari to rewa pe malo bolana. Majjenne nappa rewa pe. Nasaba magai, weh, nappa la haji dan umrah jero. Katopa bola ko suruga. Maga tassaddi ko engka tai poda makkeda ko majjenne ko bolamu, walekko di 130 juta. Wale toppo bola ciddi. Ai, namo tama je na siwale ko pintu na masigi na rusak jenne na lari to rewa. Iya kan? Makkiro nasaba pahala kan? Makanya tausahakan ya jenne ki okko bolata. Iya tu masigi jenne kan masigi hanya darurat. Iya mengko tokko masigi na batal jenne, napaki massu majjenne atau memperbaharui wudu. Engka mopa jenne tapi meloki majjenne pemeng. Nasaba matanre to appalanna iya tu. Jaddidul wudu. Iya. Jadi engka mopa jenne tapi to majjenne. Istilahna gurutta malusani jenne. Purani pake mabbelle ai, ya jenne ni pemeng. Apalagi ko purani manonton TikTok ya tu tuli goyang-goyang ni maka ai deh kan gitu. Iya, gitu. Jadi itu penting untuk ibadah. Apalagi ko depi gaga bere jamaah kan, depi gaga ro posisi ku ilalang masigi e. Saf pertama. Sibawa ennengnge tau okko monrinna imangnge. Kan itu. Yang paling utama kan imam. Imonrinna imangnge enneng tau. Kemudian yang kedua sebelah kanan, ashabul yamin. Kemudian ashabus shimal. Ita sakami iya tu, maka dia tu saf pertama yang makanja. De na pada-pada tu. Iya tu kui monrinna imangnge makanja ladda tu, pitu tau. Tujuh orang itu, tiga ke kiri, tiga ke kanan, satu di tengah. Yang bisa menggantikan imam itu makanya pas berdiri di tengah itu, itu dipatuju imangnge. Tapi aja tu maciga ulah tetongo koro-koro ka bacata. Salah kamai imang na tuli makkedani, ahem. Aga, ahem. Apa tuju ko? Ini kan kadang-kala. Kemudian ashabul yamin yang sebelah kanan. Iya. Kemudian ashabus shimal. Iya. Tapi de na wedding diala hukum iyaro, ialami padilah. De na wedding mancaji hukum. Apa iya ko meki pancaji hukum, manrasaki. Makkeda saf pertama paling makanja, mama itu bangun nape masigi 100 meter lao banre. Dua na saf lao monri. Atau makkedaki yang sebelah kanan makanja, ibawa imangnge loko sunnah. Apa tu melonro monri tau maneng, kan ndak bisa. Makanya ndak bisa jadi hukum, hanya menjadi fadilah namanya. Keistimewaan. Jadi fadilah itu tidak bisa merubah hukum. De na wedding dirubah. Iya ko monro ni okko toko na tu. Iya. Engka to tu pahami. Ada juga yang memahami itu saf pertama bukan orang yang di situ, tapi orang yang pertama datang ke masjid. Jadi tania tau tettong ko tu yolo barisi pamulangi, tapi tau masijai engka. Apa makkeda, makana tu cigau ko, makkeda saf pertama itu tau pamulangi ko terkama pite na lupa tamo matteru-teru la yolo koro tettong, wah, maka tu loppo teppa nalolongan de cau monri engka. Magani. Jadi engka makkeda yasengnge saf pertama adalah orang yang pertama datang walaupun dia di belakang tinggal. Golongan yang pertama datang. Tette seramo pinang kana melo massempajang loro. Boh, iya tiasa to malila ladda itu. Iya. Pak, tapi rata-rata tu itu teka mega de nulle monro ko masigi metta. Nasaba ero na magampang matinro tau. Nasaba malaikat itu memang kan resonansinya di situ. Makanya itu ko meki monroi bolata, na marejji onroi matinro bola, biasa cia matinro matae, iyanatu napaggolong Nabitta paddoangeng. Dalam Al-Quran itu ada. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alaihi." Jadi itu ko to tama bola itu mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu untuk tau tuo. Bere sellengnge ro untuk tau tuo yang dilihat oleh mata. Sibawa menutup pintu jin supaya tidak masuk dalam rumah. Itu fungsina "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi nasuroki Nabi tambahi. Itu di dalam ayat, dalam Quran surah An-Nur, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, bere sellengi alemu. Makanya ditambah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nigaro alaina aleta, wa ala ibadillahis sholihin. Ah, iyanaro malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itulah yang tidak nampak oleh pandangan lahiriah. Jadi makhluk halus ibere sellengi, siba makhluk kasar. Kan makkiro. Jadi itu ampai dua bere selleng. Ko meki tambaiwi, engka to haddese'na Nabitta, ke sahabat pole Yaman makkutana, itu niale paddoangeng, yalengi Qul Allahu. Surah Al-Ikhlas, sibaca ketellu. Ko to tama bolae, bacani Qul Allahu ketellu. Jadi, aja mo taleppang okko pintu bacai. Okko kammasiki ro tatu, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu, qul huwallahu ahad, Allahu samad." Makkeda itu untuk di bola, taga na baca bali bola dari meta bola. Itu kan begitu. Masuk saja. Sambil baca surah Al-Ikhlas tiga kali. Agai, tidak akan fakir orang yang tinggal di rumah itu. De na kasi-asi tekko tu monro ko bola. De na kena marejji dalle. Dimudahkan. Iya, manna ro tabaca, apalagi ko ro bolata tonroi massappa-sappa dalle. Kegasa buka ruko, buka warung, oke, bola. Oh, itu makanja ladda. Setiap masuk itu dibaca itu. Itu ampai baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Iya. Jadi ko akkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sebenarnya kan tau tu itu. Orang yang ada di dalam. Ya, mako ko de nakkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Akkedami, "Lo, lekum." Aga lekum. Engka lalo makkedami, "Kum." Iya, de lalo nasa, "Ya." Ah, kata dia. De nakkeda, "Waalaikumsalam," makkedami, "Ya." Ini kan ada. Jadi ini jadi masalah, Bapak. Iya. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya. Cukup dibaca, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Itu kan salam penting itu. Supaya jin itu tidak ikut masuk. Nasaba, iya ko poleki mako mappengajian, masa ini nacurki jin. Poleki pasae, nappa ni. Poleki makkabberoppo, nappani. Setiap jalan dari sawah, dari kebun pasti naccoriki. Nah, iyanatu supaya de natamo ki laleng bola, iyanatu ampe suroki mabbere selleng. Karena itu yang menutup pintunya sehingga jin tidak bisa masuk. Nah, makkiro. Maka tu ega pa engka doa supaya de nitaki jingnge, engka to memang buka waju-waju engka ibaca supaya de nitaki jingnge. Iya, meki cemme engka to tu ibaca supaya jin tidak tinggal di air. Kamana tu padongan? Meki jokka ibaca bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Pura massempajang assara tai tutu jendela aja ni biarkan tak buka agi baca sebut nama Allah. Palinga makkeda bismillahirrahmanirrahim paling pendek, tapi ya ko meki paling suku baca ayat kursi. Tapi ko 50 jendelata na ayat kursi mana meta baca. Mapeddi ulu. Begitu. Apa? Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Itu si Allahu la ilaha. Kan jadi masalah. Itu makanya yang paling simpelnya itu adalah menyebut nama Allah. Iya. Aja ni biarkan tak buka sampai mengeribi. Iya, iyanatu ampai anak-anak itu dilarang berkeliaran ko melo ni labu matanna essoe. Iyana macella matanna essoe, suruh anak-anakmu masuk ke dalam. Iya, iyo pu idi isuro manengngi massu ko, nappa manengngi lari. Yang paling parah itu nappai moto, nappai lo masselfie. Nasa sunset, ke sunset setan. Ini jadi masalah. Dan itu banyak sekarang, Pak Bu. Iya. Tidak disadari itu. Kenapa kalau mau minum baca basmalah? Nabi mengatakan tempat air itu ditutup supaya tidak dimasuki penyakit. Makkiro. Itu, tapi dia itu nama kuratoni makkokkoe, Pak. Pak dena nagaga bempa pada riolo to. Riolo mi bempe makkokkoe akaranna. Iya pernah lari wae kui bukai. Nah, begitu. Kemudian yang keempat, saya wasiatkan tadi sholat. Kemudian yang kedua perbanyak istighfar. Tapi ke istighfar tak? Minimal 100 dalam sehari. Istighfar. Idi mani meki baca astagfirullahaladzim jaji mato. Astagfirullah jaji mato. Iya mina salah ko makalaki astaga, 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 astaga. Tuh. Jadi astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu kan, tapi bukan itu yang sempurna. Hanya itu salah satu istighfar yang panjang. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aleta mi bawang iyaro. De pernah tama tau leangnge. Ya ko meki patama tau leangnge, astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyayikhina wali ikhwanina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa atubu ilaih. Tapalani. Maccio manenni iyaro. Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Taddampengi Pak Puang, nennia kedua tomatoakku. Wali ashabi, nennia sahabatku. Wali masyayikhina, nennia sininna guru-gurukku. Wali ikhwanina, ikhwan, saudara, wali ikhwanina, kemudian muslimin, mukmin, muslim dan mukmin. Tau mateppe aroane, tau mateppe makkunrai. Al ahya'i minhum wal amwat. Sininna iyatu siba matewe. Wa atubu ilaih. Tama manenni, mega ladde'ni tilawangeng ko makkiro. Namo ciceng mi tabaca iyaro. Tabaca jo astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi tennia iyaro paling makanja. Nasaba sininna nabie engka maneng istighfarna. Nabi Isa engka istighfarna. Nabi Adam engka istighfarna, Nabi Ibrahim engka istighfarna, Nabi Zakaria engka istighfarna. Degaga nabi dega istighfarna. Aga istighfarna Nabi Adam, Nabi pammulangi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yako Nabi Nuh aga istighfarna. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Makanya Nabitta engka to istighfarna. Iyako esso yalengngi ko Nabitta, Nabi itu disebut Sayyidul Anbiya. Hari yang diberikan kepadanya disebut Sayyidul Ayyam. Pangulunna essoe. Karena diberikan juga istighfar kepada Sayyidul Anbiya, maka disebut Sayyidul Istighfar. Nah, jadi iyanaro istighfar terbaik untuk kita. Itu Sayyidul Istighfar. Iyanaro tabaca. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. To? Tapalamo to? Itu. Itu aja dihafal, insya Allah. Ciceng, mo ciceng mi tabaca. Makkeda Nabitta, namo ciceng mi nabaca ummakku dijamin oleh Allah. Najamin itu Puang Allah Ta'ala ko itu baca. Baca ko mangaribi, najamin Puang Allah Ta'ala ko mate te tu wenni ise suruga. Ya ko baca ko essoi na to mate tu essoi, ijamin ise suruga. Jadi ciceng na tabaca ko mangaribi, ciceng ko subuh. Manessani jamina, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga, makkedani ijamin. Ya ko mega dosata metta ki ganrusu. Itu begitu. Jadi jangan pahami makkeda langsung tama, tidak. Iya, pada metu ko engka tau massumbang ko masigi, tau mau palade tu, Pak Bu. Nasaba ibangunga bola ko suruga. Tau mau palade tu. Makkeda, tapi magala massumbang ustaz na de nengka nalo mabbere jama. Namo de nalo massempajang ko masigi e. Namo de nengka nalo massempajang, namo de nassempajang. Yang penting sellengi. Nengka mo sumbangan ko masigi, tette engka bolana ko suruga. Dewi natama. Iya. Ya kan makkiro. Kan makkedami Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Lai bangungang istana ko suruga, de nakkeda Nabitta ipatamai suruga. Tapi kan sempajangnge bukai pintunna suruga kan? Kan begitu. Makanya pe makkeda sempajangnge. Kemudian yang kedua istighfar. Yang ketiga salawat. Aja lalo nakurang salawat tabaca. Makanya tomatoatta jolo namaknai ladde tu salawat. Pa engka hadisna Bukhari Muslim. Hadisna Nabitta dari Sahih Bukhari Muslim itu. Tidak sempurna iman seorang muslim kecuali dia lebih mencintai Rasul dibanding dengan yang lainnya. Makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayase pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Kepada istri, kepada keluarga, kepada anak. Pokokna yase pappoji lokko Nabitta. Nappa yaseng sukku teppe'na siddi tau teppe'. Iyanatu najabarka tau panritae, makkeda aga maknana iyaro. Iyanatu engka gaga nelli, mabbarasanji jolo nappa napake. Karena takut kalau dia lebih mencintai daripada Rasulullah. Makkeda de, assalawat ko joko tu. Onro tona Pu Imang, oto danni nalli, menre Pu Imang, malokko ni mabbarasanji ko riase, makkoe. Pa de nakalangi ko de nako yase oto. Oh, itu kan begitu. Tapi de to gaga ko Sidrap makkoro kapa. Iya. Imangnge na imat. Apalagi ko i tau malampe na tau matoa-toa na kasi malokko ni mabbarasanji de apa na cinampa. Kenapa? Bangun bolai. De tu nonroi mabbenni bolana ko de nabbarasanji jolo. Magai nasaba dia takut, makkeda aja malebbi upoji bolaku na iya Nabitta. Dan barasanji itu kan salawat kepada Nabi. Itu, botting paru, maladde pa ko botting paru. Matekko nia botting itu dah sesobe mabbarasanji sia wenninna. De itu nakalangi ko de napabbarasanji, nasa de abbarasanji ko jolo. Magai supaya sebelum dia menyentuh istrinya, dia dulu membaca salawat kepada Nabi. Ya, makkiro. Engka gaga naduppa mabbarasanji, itu ji maknanya, Pak Bu. Bahkan ko molo diperdalam, iya ko lebbi mega mopi bicara linomu naiya salawatmu lokko Nabitta, depa mupoji Nabitta. Iya idi manenna e, pegai memang ni salawata. Yo pui di tau mamakko e, namo 100 mi. Yo pokoknya rumah kayak cocok ini memang, suro memang ni massalawa. Minimal 10.000 nabaca iya tu. Iya. Supaya magai, lebbi megai bicara salawatta naiya bicara linota. Itu tanda bahwa kita betul-betul cinta kepada Rasulullah. Iya. Nah, magampang mo salawat itu. Tulle mo baca 10.000 siesso to? Hah? Bisa. Bisa. Yang penting aja na salawat lampe, ko salawat Ibrahimiyah tabaca na melo 10.000 empat di ulu. Iya. Iya meni batta baca. Pakai salawat Jibril. Yang Allah sallallahu ala Muhammad. Neko 1.000 itu 10 mi siddi menne. Iya. 10 mi siddi menne itu ko sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne itu na 1.000. Tabaca ni gare 1.000 sebelum subuh, 1.000 ko pura massempajang subuh, 1.000 sebelum loro, 1.000 pura massempajang loro, 1.000 sebelum asara, 1.000 ko pura massempajang asara, 1.000 sebelum maghrib, 1.000 sesudah maghrib, 1.000 sebelum isya, 1.000 sesudah isya. Karena 10.000. Siesso, makanya mega ladde tu, Ustaz. 1.000 na pale. Kurangi si 200 subuh, 200 loro, 200 asara, 200 mangaribi, 200 isya. 1.000 ni. Makkeda namo iya tu mega to, 100 na pale. Iya. Tak 20, 20 na. 20 ko subuh, 20 ko loro, 20 ko asara, 20 ko mangaribi, 20 ko isya. Makkeda namo iya mega to, 10 na. Ya ku iya tu 10 marejji mopa mati bawang ni. Iya. Cuma memang salawat itu kan penting. Itu nasaba langsung lokko Nabitta. Kemudian passidekka. Aja lalo na dega passidekkata. Usahakan setiap rezeki yang diberikan engka tassidekkang. Apa iya mitu naiaseng te tau kanja ko mabessai. Iya ko passempajang mi te ianggap mi to mateppe. Iyana passempajang masekke de siga bua-buana itu. Pak makkeda te passempajang bawang ya. Tapi namo de na passempajang te ko mabessai tette tuli ianggap tau kanja. Wih, kanja pati anu pada de na sempajang. Iya. Apa masekke? Jadi iyana tu nakal to pada te ko meko yaseng tau kanja, abessako. Tapi ko meko yaseng tau mateppe, assempajang. Sisala tu. Jadi engka tu tau mateppe, tapi de nianggap tau makanja. Pak liwa i keddina. Nah itu tau sekke, Pak. Namo tau sekke caca tu. Iya. Nasa sekke patian pada liwa pialena. Iya. Jadi apalagi ko makkedani passempajang bawang, tisemesangi bawang, lasuna. Itu lasuna de ga isana oli mamesseng, ampu mani tengngana. Tegare lasuna cella e. Talalle ni gare tanna oli maneng mi. De tu ga isana itu ampe ko makkeda te bawang, anu de ga isana. Iya, isappa-isappa de je gaga oli maneng mi tengngana, wi ampu na mani. Iya, iyana riaseng bawang. Iya tu ampai kongkanang ke bawang, ustaz bawang. Oh, maka jaja tu. Ustaz lasuna. Sisa ga gunana. Iya. Apalagi ko makkeda passempajang bawang, de ga. Iya, itu penting itu. Jadi makanya dalam kehidupan ini mesti ada sedekah. Iya tomi tu passidekka narampe kita matteru. Iya. Jadi usahakan itu pappedale ta aja je ta masekke. Makkeda magi de tani nasanai aja makkareso. Coba kira nawa-nawai wi. Aga karesomu nang kedalemu makkeda mabbalu-balu ka. Niga pattuji atinna tello mabbalanca ko tokomu na makamoti ga pabbalu magi nakko iko lo matai mangelli. Itu Allah yang mengarahkan ke situ. Maka bersyukurlah, maka keluarkan. Kemudian harta itu dititip oleh Allah. Nasaba khalifaki, ya ko tasabarkangi tette natambaiyangi. Tapi ya ko de ta nabberengi, de natu natambaiyangi, napalette lako tauleangi. Pada mi itu tim sukses e. Iya nengka tim sukses ya le, di naisuro mabbagiangi, na de nabbagiangi, de nani le pemang itu rasa makalasi raja mana molengi. Makko mati itu sitongenna tim sukses nama toke itu Puang Allah Ta'ala. Okko idi natitip orang perang nasaba engka hakna to kasese nasaba tania Puang Allah Ta'ala langsung lo mabberengi dalle. Natitip mi okko idi, idi pamatu mabbagiangi. Makanya disebut amanah. Itulah khalifah pengganti Allah di muka bumi. Iya mi ko de tabberengi, napalette tu. Makkeda i de na amanah iya tauwe. Sappa tau leangngi ni ele dalle. Makanya de tu gaga tau pak tau sogi mabessa massidekka, no asogirenna tuli tattambami. Tapi nengka tau sogi de najampangi sekka natitai bangkerro mate tu. De nappammanarangi lokko wija-wijanna. Memang karena Allah mengujinya. Nah, makkomiro. Iko naujiki Puang Allah Ta'ala tau saka lalui. Buktikangi makkeda de, uwabbere memang. Bahkan makkeda Nabitta, aja mumaseleng, iya ko lebbi pabberemu naparewaka ko Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Aja tamaseleng. Na iya mi je tu nia punna gaga ko pura yabbereng, iya ko idi ma ko ide pa nia bere, de tu nia punna. Itu dari orang paratta. Iya ko engkai takkatenni de tu tabawa. Kan amanah mi. Tapi iya ko pura tabbere, tappunnai ni tu. Iyana tu nakkeda harta tidak dibawa mati, cocok ni de metto mbawai ko iko mappunnai, tapi abbereni gare tanu mappunnai. Iyana tu nakkeda iya ko depi nappengka, iya ko engkai tu depi. Itu maksudna. Salama takko mopi limatta monro ulawangnge, de tappunnai tu. Apa ko mate, bene monre malai. Makkuamiro. Iya. Iya, manessa, Bu. Iya. Iya. Kadang nggak manyameng sisa nyawana, nasa, "Weh, nyameng pa nyawata silappo ulawenna." Iya. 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 Pak mega, make ga tau makkoro, Pak, nasekkekan ni tiga ro nangka gaga melo nanre de nanre. Nasaba melo pasipulung melli anu, melli anu, itu tau liwa sessana. Tau sekke ladde tongeng itu. Pak namo sitiga ro na nasekke katto. Makkedai gurutta, "Yako macinna ladde ko manre doriang. Nengka di muappunnai de nagenna mualliang doriang, ya aja nang doriang melli. Lao melli pop ice rasa doriang. Aja mu pasilempui tiga romu." Iya. Iya. Apa mega tu tau nasekkekang alena. Iya. Saya dapat ilmu itu dari salah seorang yang ada di Kolaka Utara itu. Aga napodang, iya tiasengnge na tau malempu tania tu tau mite gagana tena parewakeng lo bolana tania. Sabbinna mi lempu itu. Kega sa tau malempu, iya ko engka aga-aga nacinnai, de naniayai alena. Iya, biasa di tu mako tu, wih, kanja perlu dorian nate, isiaga dorian te nasa 100 aku nasui suli paga, padahal 1 juta dina perikantong. Iya. Nasekkekang alena iya tu. Iya. Makanya maka di gurutta ko de mulle melli ro doriang siddi, lo bano sappa popai serasa doriang muinungi kada pasilapu tigaromu. Iya kan? Pabbura kecele. Kan begitu? Iya. Aja, jangan menganiaya diri. Pada mi tu ko engka gaga sarai na to cakkaruddu, pappisaui, loki matinro. Aja ni sasai mata, mata pakai itu lima ke cakkaruddu, cakkaruddu nasa, wih, na cairi matanna. Gitu. Membalu, kau tuh panasa to liwa repana to pacakkaruddu. Aja, jangan kau menganiaya. Pergi tidur, istirahatkan dia. Iya. Aja, Pak, maka tu tau makoro, Pak, pokokna nasessa tongeng alena mabbalu makere-kere, nacairi mana tau. Iya. Kan begitu. Kemudian yang terakhir, ini sijanna lebih. Iya, setengahna di tellu. Ini setengahna tellu. Kemudian saya minta tapalappari atitta. Kuncinya kan di sini. Iya kega tau mega sussana sitongenna adalah orang yang banyak berprasangka buruk. Tau mega makkapang makaleleang. Iya ko tulle kapang madeceng sininna kai pasti. Degaga, kata pake, saya itu punya prinsip sederhana. Makkedaka, iyaro Puang Allah Ta'ala maraja pakkamase lokko ri atanna. Masa mana nalengnga anu majae? Na maraja pakkamasena. Jika Allah cinta kepada kita, kenapa dia kasih yang tidak bagus? Jadi, kongka gaga poleki, na dena mai kanja tasaddi makkeda tidak sesuai harapan, sitongenna itulah yang terbaik. Cuma demi tissangi makkeda lebih makanja. Jadi, jangan pernah berburuk sangka kepada Allah. Yakin karena Allah Rahman Rahim, maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. De' namungkin Puang Allah Ta'ala naleng anu masalah atanna narekko iya napojiwi. Itu aja kuncinya. Makkedaki tu kapang, ai maje pe na de' nasesuai sibawa. Tidak, demi tu tissengi. Engka aga-aga nataha Puang Allah Ta'ala supaya mage tidak merusak untuk kita. Mage ga tau makopa. Iya wettunna mamotoro sigande benena lo mabbere jama ko masigi sisenna mangoto maccanring lakkainna. Iya. Aja takkeda mangoto menre ni dalena, de nenre dalena, menre mi masalahna. Iya, apa wettunna mamotoro sigande lo mabbere jama. Sisenna melli oto maccanring. Iya, engka to tau, Pak, de nengka noto massempajang tahajud, toli manoto mi bas sinetron. Itu maneng urusan, maneng urusan, na tekka janu mapeddi watangku Surabaya, mapeddi do cilina, Pak, ko HP nita. Padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Nisseng maneng urusanna te, de nengka noto massempajang tahajud. Sisenna maccanring lakkainna, nappai massempajang tahajud. Oh, moto massikri, subhanallah, subhanallah. Magi maccanringi lakkainna. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu cara Allah memanggil kita supaya kita dekat kepadanya. Itu bukan sesuatu yang buruk. Cuma carana mi apa iya wettunna nalengi nikmat, de to maddeppe. Pada ko engkai di anakta, makkeda tu natuli ukiringa di, de nengka nubba, de sisa yalengi di, engka di pole, kada iya pape muangka ko de walekko di, makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Kadang ketika orang diberikan rezeki dia lupa, tapi ketika ditahan rezekinya, nappi massempajang, Allahu Akbar. Engkai passinga. Tapi de to gaga ko di. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.